mukbang roti Russian salt bread. Kayak gini guys penampakannya. Ini tuh ya roti yang paling aku suka selama di Taiwan ini guys. Rasanya itu kayak asin-asin gurih karena ada butternya. Ini rotiku kali ini aku akan membuat kopi dulu ya guys. Rotinya, mari kita berdoa dulu. Minum kopinya. Aromanya guys, ini kayak gini rotinya, gede banget kan ya guys ya. Ini rotinya harganya 55 NT dolar. Guys, teksturnya kayak gini. Butternya kerasa banget.
udah guys, sampai di sini dulu video mukbang aku kali ini. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya guys. Bye bye.